Dante Alighieri, La Divina Commedia, Canto undicesimo del Purgatorio Da Ogne Creatura Come Degno Di Render Grazia Al Tuo Dolce Vapore Venga Ver Noi La Pace Del Tuo Regno Che Noi Ad Essa Non Potem Da Noi Se La Non Vien Con Tutto Nostro Ingegno Come Del Suo Voler Gli Angeli Tuoi Fan Sacrificio A Te Cantando Osanna Così Facciano Gli Uomini De Suoi Da Oggi A Noi La Cotidiana Manna Sanza La Qual Per Questo Aspro Diserto Arretro Va Chi Più Di Gir S'Affanna E Come Noi Lo Mal Che Avem Sofferto Perdoniamo A Ciascuno E Tu Perdona Benigno E Non Guardarlo Nostro Merto Nostra Virtù Che Di Legger S'Adona Non Spermentar Con L'Antico Avversaro Ma Libera Da Lui Che Sì La Sprona Quest'Ultima Preghiera Signor Caro Già Non Si Fè Per Noi Che Non Bisogna Ma Per Coloro Che Dietro A Noi Restaro Così A Sè Noi Buona Ramogna Quell'Ombre Orando Andavano Sotto Il Pondo Simile A Quel Che Talvolta Si Sogna Disparmente Angosciate Tutte A Tondo E Lasse Su Per La Prima Cornice Purgando La Caligine Del Mondo Se Di Là Sempre Ben Per Noi Si Dice Di Qua Che Dire Far Per L'Or Si Puote Da Qui C'Hanno Al Voler Buona Radice Bensì De L'Ora Tar Lavar Le Note Che Portar Quinci Sì Che Mondi E Lievi Possano Uscire Alle Stellate Ruote De Se Giustizia E Pietà Vi Disgrievi Tosto Sì Che Possiate Muover L'Ala Che Secondo Il Dizio Vostro Vi Lievi Mostrate Da Qui Mano In Verla Scala Si Va Più Corto E Se C'è Più T'Un Varco Quel N'Insegnante Che Men Erto Cala Che Questi Che Vi Ammeco Per L'Oncarco Della Carne D'Adamo Onde Si Veste Al Montarsù Contra Sua Voglia E Parco Le L'Or Parole Che Rendero A Queste Che Detta Avea Colui Cui Io Seguiva Non Fur Da Cui Venisser Manifeste Ma Fu Detto A Man Destra Per La Riva Con Noi Venite E Troverete Il Passo Possibile A Salir Persona Viva E Sì Io Non Fossi Impedito Dal Sasso Che La Cervice Mia Superba Doma Onde Portar Convienmi Il Viso Basso Cotesti Che Ancor Vive E Non Si Noma Guardar Io Per Vedersi Io Conosco E Per Farlo Pietoso A Questa Soma Io Fui Latino E Nato D'Un Gran Tosco Guglielmo Andobrandesco Fu Mio Padre Non So Se Il Nome Suo Giammai Fu Bosco L'Antico Sangue E L'Opere Leggiadre Di Miei Maggiori Mi Fersì Arrogante Che Non Pensando Alla Comune Madre D'Ogne Uomo Ebb In Despetto Tanto Avante Ch'Io Ne Morì Come I Sanesi Sanno E Sallo In Campagnati C'Ogni Fante Io Sono Umberto E Non Pur Me Danno Superbia Fè Che Tutti I Miei Consorti A Elli Tratti Seco Nel Malanno E Qui Convianch'Io Questo Peso Porti Per Lei Tanto Che Addio Si Soddisfaccia Poich'Io Nol Fè Travivi Qui Tra Morti Ascoltando Chi N'ha In Giù La Faccia E Un Di Lor Non Questi Che Parlava Si Torse Sotto Il Peso Che L'Impaccia E Videmi E Conobbemi E Chiamava Tenendo Gli Occhi Con Fatica Fisi A Me Che Tutto Chin Con Loro Andava Oh Di Sio Lui Non Sè Tu O Derisi L'Onor Da Gobbio E L'Onor Di Quell'Arte Che Alluminar Chiamata In Parisi Frate Di Selli Più Ridon Le Carte Che Pennelleggia Franco Bolognese L'Onor E Tutto Or Suo E Mio In Parte Ben Non Sare Io Stato Si Cortese Mentre Chi O Vissi Per Lo Grandisio Dell'Eccellenza Ove Mio Core Intese Di Tal Superbia Qui Si Paga Il Fio E Ancor Non Sarei Qui Se Non Fosse Che Possendo Peccarmi Volsi A Dio Oh Vana Gloria Dell'Umane Posse Con Poco Verde In Sulla Cima Dura Se Non È Giunta Delle Tati Grosse Credete Cima Bue Nella Pittura Tenerlo Campo E Ora A Giotto Il Grido Sì Che La Fama Di Colui È Scura Così Ha Tolto L'Un L'Altro Guido La Gloria La Gloria Della Lingua E Forse È Nato Chi L'Uno E L'Altro Cacciarà Dal Nido Non È Non È Il Mondan Romore Altro Con Fiato Di Vento Cor Vieni Quinci Or Vieni Quindi E Muta Nome Perché Muta Lato Che Buce Avrai Tu Più Se Vecchia Scindi Da Te La Carne Che Fossi Morto Anzi Che Tu Lasciassi Il Pappo E Il Dindy Pria Che Passi Mill'anni Che Più Corto Spazio All'Eterno Cum Muover Di Ciglia Al Cerchio Che Più Tardi In Cielo E Torto Colui Che Del Cammin Si Poco Piglia Dinanzi A Me Toscana Sonò Tutta E Ora Appena In Siena Sempi Spiglia Ondera Sire Quando Fu Distrutta La Rabbia Fiorentina Che Superba Fu A Quel Tempo Siccomè Ora È Putta La Vostra Nominanza È Color D'Erba Che Viene Va E Quei La Discolora Per Cui E La Esce Della Terra Cerba E Io A Lui Tuo Vero Dir M'Incora Buona Umiltà E Gran Tumor Ma Piani Ma Chi È Quei Di Cui Tu Parlavi Ora Quelli È Rispose Provenzan Salvani Ed È Qui Perché Fu Presuntuoso A Recar Siena Tutta Le Sue Mani Ito È Così Tempo Quanto Visse Come Fu La Venuta Lui L'Argita Quando Vievea Più Glorioso Disse Liberamente Nel Campo Di Siena Ogne Vergogna Disposta S'affisse E Lì Per Trar L'Amico Suo Di Pena Che Sostenea Nella Prigion Di Carlo Si Condusse A Tremar Per Ogne Vena Più Non Dirò E Scuro So Che Parlo Ma Poco Tempo Andrà Che Tuo Vicini Faranno Sì Che Tu Potrai Chiosarlo Quest'opera Li Tolse Quei Confini